er a tiang me a Mister Harold Wilter, e kuk mo temel sel sel kid a government er kid a ngercheled. Ko a ngerang e rubak e, ko a ngii meskang. Me a lungil a sils e ng oakl. E merekong e ikel bla mdung, tia kid a kuk temel sel show el government er kid a ngercheled. E chelechang ng kmal kora betok a issue er a Belau, ng di sel kora kmal dirrek el ta er a tekoi el dirk mlo merek a tia el address er a president el kirel a progress er a government er tia el kuk administration. Sora. Oi, Sora. Ak dirrek el urrenges er ngii a rebek el chad, ngak me a kulemes er ngii e orrenges er ngii. Me ng ngar er ngii a kmal betok el ungil el tekoi el dilung el klemera el tekoi. Le kede medengei el bla kede dirrek el melsaod er aika el tekoi e ngii a meruul a program el kirel me kede mlo. A di ta el kmal dirk kumdasu e ng kmal, kede kmal dirk ousbech er ngii a sel klaodengei a rechad er a beluu me a kuk sel klaodengei a president el mo er aike el sorir me a lechub e ng ulsbechir a rechad er a beluu. Sei kid a kumdasu e ng dirkak el sal mo tang me a lechub e ng dirk ngar er ngii a kakebosech er ngii el bebil er a tekoi. Dirrek el beches el administration me it takes time. Ng di a kulekoi er ngii a ua tia kid. Sel kumes er a sel kuk address el lurruul er ngii me a lechub e ng mlengedecheduch er ngii el kmeed el se mle 2 hours, e. 2 hours. O, e ng betok a subject el bla el cover. E aike el bla el cover, me aike el dilu el uase ng ngar er a bebul a tebel er chelechang el doruul a plan me a lechub e kede oltaut, me aike el uldesuel er a future. Example, uaisei el beches el plan el loruul er a di mo el skuul, mo skuul er a, mo desbedall a ngklel. Sei kid a kumdasu e ng ta er a kora beches el program, odekial er a elementary level er a Ngchesar me a Melekeok me a Ngiwal. Se kora dilu el uaisei. Sei kid a klengesii el uase ng mla create er a committee el mo study er a feasibility er ngii, me a locha mo cheral me aike el kora mo klungiolel me a lechub e ng mo ta er a besul a uchei er a lebo loureor. Me sei kid el committee el mo mesuub er ngii e mo tuobed a ureor el mo er ngii. Kora milsal kora deluchel a ua el dilu el uaisei. A dang ngak a mle luid er sei. O, te lo sei kid. A kuba, ak soal er ngii el tiang me ng sei. Me a lungil me ke verify aike el bo kdung el uase ng diak a rokui el uliit. Me a lsoal tiang. Ungil me ke mo er a dau. Tia kid, me ng tia kid el milsal el uase ng mle sign a executive order el mo explore options er a beches el skuul. Sei kid. In general, ak tilung a tel. Okay. Uaisei. Oi, me ng a uchul ak melekoi el uasei ng kora dirk mengit a cheldecheduch me a lechub e ng dirkak el sal mo kmak a uldesuel a rebeluu me a uldesuel a president me a administration er ngii. Er a kuk base er tia kid el chimo el soral kmal blo kungil orrenges. Dirrek el sei kid a uchul, e ng tekoi er a cheldecheduch me a beldeklel a otutel a tekoi, e ng mlo klou a cherdechel a PGST, tia el tekoi er a beches el tax. Ak dirrek el mengedecheduch er a director er a tax er a Wednesday, ng ngar er ngii a show er kemam el terung, e ak dirrek el mengedecheduch er ngii el uasei, chelecha el bla lebo er ngii a komakai el omesodel tiang, e a rechad a merael el mo understand el uasei ngera uchul e a president a meruul tia el tekoi. Me ak di nguu el mo er isei kid e di subject er kid er chelechang a kirel tia kid el tekoi er a compact, otutel aike el mulekoi er a last el show er kid e kede mle stop er isei el uasei ng mla mo bleketakl el uasei sel MOU el bla el sign er ngii a president, I mean, a Minister er a Finance, me a rechedal mlong, a ua el lolekoi el uasei kede mo ngmai aika el udoud er a omuchel er a October er a 2023 er chelecha el rak, el mo kirel a budget er a 2024 el mo omuchel er a October. Me uaisei, sei kid el MOU el lulsaod er ngii a ua el dul uaisei. A question el mlo er ngii er a uldesuek er a krengesii tia kid el tekoi a kora dimlak el soak el mesaod er ngii, le ng diak kudengelii sel MOU, ng dirkak a ta el kiuii, me ng diak kudengei ngar er a chelsel. Me ak ulerreked er a uldesuek el uasei hal e ng mo er ngii a taem, le ng dilu el uasei ng mo er ngii a taem e ke ko mo medengei aika el tekoi. Me ak kora milengit er isei e ng di diak kudengelkau, ng di ngak a dimlak krengesii a kmal omesodel sel udoud me a lechub e ng tia el beches el agreement er a financial part er a compact el ulekiu tia el MOU el mle sign er ngii. Le ng dimlak el bo er a detail el uasei, aike el a di kudengelii a uasei, el dirrek el kngiluu er kau a mle uasei, ng total a 890 million. Ng di ng dimlak el sodii le ng tia el mlo merek el compact, or tia aike el udoud er tia el mla dengar er a chelsel el compact er chelechang, se er a lenguu el meskid er a October 1, 1994. E ng mla er ngii a breakdown er ngii el uasei, ng tela mo er a school, ng tela mo er a health, ng tela mo er a public safety, ng tela mo er a FEMA, ng tela mo er a tekoi er a oi, aike el mo er a CIP. Mle ileakl a udoud el mo er a operation me a mo er a capital improvement programs. Aike kid a mla er a chelsel sei el udoud. E mla er ngii a condition er ngii el uasei, aika kid a udoud, e ng di kom rullii a plan el uasei kom mo mekerang, mo ngoit aikang, plan meaning mo start er oingerang, e ua ngera klteketel e ng mo merek sel program el mo lurengei e tela a cheral. Ng mo oltirakl sei kid el ngar er a compact. Sei kid a mle kired el rullii e ng mo udoud, me kede rirellii sei, e ng ulemong e te mle release a udoud. Sei kid a kora dimlak el mesaod er chelecha el tia kid el soal a president el kuk kirel tia el beches el MOU el bla bo dodengei el mo tela el udoud. A kora diak a breakdown er ngii me ak di melekoi el uaisei le ng klou a belkul aike kumdasu el bo lodengei el beluu er a Belau le ng betok a dousbech. Example, se kuk betok a dousbech aike el kmal kirel mekedmokl. Le ng require a klou el udoud el diak el sebeched el di kid el raise. A di modengei el aika bla dosaod. Me le di kora di example a tia kid. Sel ta er a klou el problem er kid er chelechang el kirel a economic development a tekoi er a sewer. Tia kid el dirk dongerodech er ngii el bla mla tomellii a contract, ng mla kuskelii me ng dirkak bo lemerek, e kid a mla mo pay er ngii me ng ngar er ngii a rrodech er ngii er chelechang. Me uaisei, a ta er a tekoi el kirel mekedmokl, le chelechang e ng diak el sebechel a ungil economic development. A sei kid el tekoi er a sewer, me a ngerang, PPUC, tekoi er a dengki, me a ralm. Tia kid el decherodech er ngii er chelechang. Le lak a sewer el mo er a Babeldaob, me a lechub e meruul er a Babeldaob, me a ralm el mo er sei, me a lechub e ngar tia el mo, me a lechub e ng di ngar sei kede meruul er ngii. Source er a ralm, me ng diak el sebechel el mo er ngii a development er a Babeldaob. Me udoud. E diak a udoud a kumdasu er chelecha el kid a dirkak bo er ngii a ududed. E ng diak el sebechel el metik a ua ikel udoud el remuul a ikel tekoi. Sei kid a ta er a tekoi el kired el mo olbang er ngii me a dengki me a di mla mo merek a tia el rael er a compact. Ng di kid tia el di, kede bai di ngar er ngii el doraib el mo er a chelsang e mei kede mekerang, ng di diak de ngar er a ousbech er ngii el meruul a hotel me a lechub e kede meruul a meklou el siobai er a babilngel. Me aike kid a kumdasu e ng kirel el mo er ngii. Me ak kora mle expect el uasei, ng locha ngar er ngii a ngar er a chelsel sel MOU el bo ledu er kid a president er tia el mlo merek el address. El ta ngar er ngii ng di kuk dimlak el taem er ngii a kuk tekoi er a politics er ngii el uasei ng mla mo kirek el ouchais er a beluu. Me ak di kmo el uaisei. To be fair, mo er a, oi, oi. Rubak a tia soal er ngii. Ng mle mention er a tekoi er a compact. Yes, mlo kot, se kede mesa tiang, ng ikel kot el mlo end er a speech er ngii a mo mesaod, me ng ikel kot. Uaisei. Ng di, just to be, di kalkusaod ng mla er ngii a breakdown e dimlak. A ulebak di meskau a ikel O, ng ngar er ngii a dimlak reng, kabo. Ng di el sel mesaod e di kmal el soam sel sel mesaod er ngii a kmal detail. Ng diak el detail. Diak el kiuiu el di bom. Okay. Ia. Ng uase se kid el 890 million el mei er a next 20 years. E uase tia el uase sel beches el agreement includes provisions for. Me ng ngar er ngii a 5 million every year for infrastructure, me a another 5 million a year for maintenance. 6 years of funding at 10 million to pay down most of what we borrowed for COVID, and 100 million for the Compact Trust Fund to keep it growing. Di ngii a kid a ikel numbers el lotobed el mla sel speech er ngii el kirel a tekoi er a, ia, e diak a, di mle kid. Okay. E le ng tia kid a dimlak nguu el breakdown, ke lek blo kuruul er a Imeliik el koik, ngerang, di dimlak el ngesii tia. Me kmal mesaul. Di still ng diak el breakdown, tia kmal. Ng uaisei, ng uaisei, ng di ngar er ngii a dilu el kirel. E ngak a ua bla kdu el uasei ng dimlak rrenges aikei. Me ng mla rongesii tia me ng kmal ungil. Ng bai mla lmuut el meskak a bebil er a question el soak el melekoi el kirel. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, ng uaisei a priority er a uldesuel a president, a lsekum a ilechai kid a priority er ngii, me a priority er a rechad er a Belau el actually el chelecha el sils e kede cherodech el kirel. Me isei, tia kid a kuk uldesued. Ngera ikel kot el omko kmo melekoi a priority er a rebeluu, er a ikel kuk urrenges el mondai er a rechad er a beluu, e ng diak el ngar er tia kid. Me isei, a kot e uchei er a lebo er ngii a udoud er a sewer, me a skuul me a ngerang, e ng ngera sel kot el longerchir er ngii a rechad er a beluu el kumdasu e ng kirel me kedmokl. Ng tekoi er a pension me a social security. Ngera uchul, ng kirel a life er a rechad er chelecha el taem. Kid tia el mla mo cherodech er ngii, kede kmo ng mo locha mo diak el sebechel el mekerang, mekerang. E a kumdasu e kede kora di mo chuib er ngii. Kede mla remuul a workshop, e nguu tia el expert el mei me te remuul a llach e meskid, e kede ngmai el kmeed er a Olbiil e mei, ng dirrek el tirka el uasei a kulengit er kemiu me mruul aikang. Me sei kid a kumdasu er ngii el uasei, ngera answer er ngii, ng ungil el cheldecheduch er a delongelel a president, me a rechad er a Olbiil, me a rechad er a beluu. Le sel kumes e ng a Olbiil el kirel omtechei er a rechad er a beluu a kora mla mo diak el uaisei. Ng uai a executive me a Olbiil er a Kelulau a bla bo ldak e a rechad er a beluu a kuk di bebil er kid e kuk kede, te mo oldiu el kmo se kemam a mla mo, e ngar er ngii tirke el mla sei kemam a medkung, e kemiu a olengasech a pay er kemiu te menga. Aika a dorrenges el tekoi me ak di melekoi a fact. I think, sel tirka el, oi, a pension me a SS a mla klou a tekoi er ngii er a beluu. Ng ua ngera a priority er a uldesuem? Ng di sel priority er ngii a kumdasu e, le ka stek le klou state er ngii el. Ng di sel kmal diak el priority tirka el kuk kirel a. Sel bo moker tirka el ngar er a PCC, tirka el bikam el oureor tiang me a iang. Kmal diak el bai sorir el lotobedii. Me sel tia, osang el, te kmal di omdasu e kmo se tia kmal issue tirke el mo klou a retire me a mo retire. Me ng a kumdasu a president a dirrek el omes er sei kid el group er a rechad el, le ikal dirrek el, le ng ngar er ngii a rechad el dirrek el mla mo uase, merekong di le, te mla mo realize el uaseng, kele lak el bo, tia bo lak el oureor a temam. Me te di pay in el mo er ngii, e sel lebo el temel el retire e ng di ngii a udoud. Ng kuk uldesuem me kau me a president. Ng diak el uldesuek. Aika kuk, aika mo tirka el kuk, okay, aika el kuk, le sel doruul a paycheck er tir a kede tobed a SS er tir. E te mo, a sei a mo ngerang, mo, ia mo diak, aika mo diak mo ousbech. Ia mo ngesonges, bai lak mo lai. Okay. Hal kuk tia kid a uldesuek a ulak melekoi er tia el tekoi. Aike el udoud er a SS me a udoud er a pension a diak el, tirka el chad a diak dolengit a udoud. Aike el belsel a kabelment el mo er tirka el chad. Aika ududir tirka el chad. Alii, ak lmuut el, ak kmal glad e kede di tia. Tirka el lsekum tirka el mekekerei el chad a melekoi el uasei, melekoi el mo mesterir, e ng diak el ududir me ng diak el kirir el mesaod. Le aika belsel a kabelment el mo er tirka el chad. Aikang a ududir a rechad el ulureor el provide a service e get paid in return. E a llach a se te deduct a bebil er ngii el kirel a future er tir. E ng mei el mong e tomall. Me a uldesuek a uasei ng diak el uaisei. A kabelment a kirel remuul me melemalt a ikel tekoi. Ngera uldesuem el kirel aika el bla kuk? Le ng dirrek el ngar er ngii a rebebil er a rechad el kuk mondai el kmo uasei, tirka mla ngmai a ikel. Le ng ngodech a llechir tirke el mekekerei el chad me tirke el ngar er a already retire. Ng ngar er ngii tirke el mla over er aika kid el, e ikel dirk mla udoud er a kabelment. E tirka el kmo le ng, tirka dirrek el uasei, le ng aike el funds el ousbech el harau er ngii aike el oltobed er a paycheck er tirke el oureor er chelechang. Me ng ngar er ngii a mondai er ngii el uaisei, ng ngar er ngii a mondai er ngii. Mondai er ngii, ng di diak el bo er a rechad el melai. Ng mo er a rechad el administer tia el program. Ngak a ta er a melai a udoud er a SS el mla mo betok el rak el kulai. Le ng te kmo el uasei ka mo mad er a 65, e ngak a 80 years old er chelechang. Me ng, te kmedengelii tia el tekoi. Engdi se er a ki bo molechang, e ng dimlak el somam el mo, me ng dimlak a choice. Te uasei a lsekum ke mo oureor er a kabelment, e ng kirem el omelai aika el udoud. Me aki kuk ulemolai el kirir tirke el mla mad el dimlak lolechang e te mlo pay er tir. Ke medengei a kulekoi er ngii? Ak meskau a example. Oi a Bismarck, me a Rengiil, me a Termeteet, tirke el kudengelterir el mla mad e dimlak a ta el lolechang. A program a mlo pay er a dependents er tir. Me uaisei. Me ng ua lullas er kemam el omelai. Me tirka el ua ika er chelechang, me tirke el dirkak bo lolai, kau tia el mla se te mla mo melasem er kemiu el omeskemam, ng uaisei. Ng di sei kid a teletael. Me chelechang a program a meruul el uasei, merekong e mstop er tiang, e mngititerir el ua kemiu el kuk mo er a ta er a program, e bechititerir tirka el ngar tia el program, me lolemolem el mo kngem el mad, e kemiu a kuk mo er a beches. E sei kid a lulekar er ngii, te orrekedii e diak a rellii. Aike kid a klemerang. Ng di soak a bo modengei, e kuk mo, sei kid a problem, sei kid a, e kuk mo lebo uldesuem, ng di sel mdu el uasei, kemiu a kiriu el mo stop el diak a mo. Aika lolekoi a rechad el oureor. Okay, ak di melekoi bo lodengei er a bek el chad. O, ng di ngar er ngii a kuk, le ngar er ngii a kuk mle chad el kuk kom bo dong, el kuk kid a kuk krir. Le ng tela me uaisei, me ak mesaod er ngii bo lodengei el uasei ngera uchul e ng uaisei. Mekngit sei? Ng diak el mekngit, ak di melekoi el uaisei, sei. Ng di mo medengei a uldesuir a ngii el chad. Okay. Me a uchul me ak uasei, sel issue er a tia kid el SS pension. Ak understand el ng ngar er ngii a possibility tirka el melai er chelechang e kom mla ududir el omeskemam. Oi, a mo diak lolai el bo. Diak, melekoi er a point a uasei. Sel lomes er ngii, me sel om ngar er a olbiil me a lechub e ke president, e ng mesa tia kid el mondai er ngii a belkul a. Di kumdasu e ng dirrek el omes er tia el mondai er ngii. Me ng sei a ngar er a bdelul me a uchul me ng diak el sal. Sei a kumdasu el uasei ng ngar er a bdelul dirrek el omdasu a. Le ng teru el kakerous el mondai el bedul ngii er a kirel a, el ngodech, same issue, di ngodech a side er tir. Me a lsekum ke president, me a lechub e ke chad er a olbiil e ke orrenges er tiang, a lechub e ng, e ng di se kau tia el dilu el uasei ng ngar er ngii a solution el mla er a olbiil e dimlak el pass. Ng diak a llach a meruul mo. Ngii a di dirrek el uasei ng mla meruul a llach e mong e medechel. Ak di ngesir el mo uaisei. Ng di ngak a point el kulekoi er ngii a way beyond er tiang. Ak uasei ng ngar er ngii a udoud el lomelai kau tia el melekoi el uasei a ta er a breakdown el udoud a uasei ng mo harau a belsiu. Ng uaisei? Belsel er a COVID. Ng uaisei. E ngera me a belsel er a kabelment el kirel aika el ududir a rechad a dimlak el tuobed sel plan? Ulak uasei, a problem er kid or a problem er a kumes er ngii a uasei, sel request el mlo er a Merikel a kirel el mlo medengelii a rechad. Ng di ka medengei el dimlak bo dodengei. Ngak a dimlak bo kudengei el dimlak e ta el kisa program el mlo er ngii a consensus er a rebeluu el uasei ngera ungil dolesk er a Merikel. Le tia el udoud a diak lomeskid a Merikel el ududir el kora di free. Tiang a cheral a beluu er a Belau. Me ng kloklir a rokui el chad. E a kabelment a tilemall aike el udoud, se te tilemall e ng dimlak el ungil el omtebechel me ng mlo er ngii a belsel. Le ngar er ngii a rebetok el chad el melekoi el uasei, kom mla er a TT diak a msolve aikang e ng mekerang, me a le kuchais er kau. Se er a temel a TT ng dimlak a ta el lebo er ngii a problem er a SS me a pension. Kid el chad er a Belau a tilemall aikei. Kele di kabong. Ia, irkal e ng, a lekorok tirka a chad me ak, ia, kmedengei. Di ng diak el tekoi er a Belau. Ikel a blo Merikel, ng diak di kid a ngar er ngii a problem er a SS pension. Bebil a, ng di a rechad er a Merikel a pay. Ng dirrek el ngar er ngii a, di le kmal klou el mondai a young ta er a ikel news source el omes a, ng diak, se diak el point, a point a kmo se ng dirrek el ngar er ngii a ikel, sel start a program er a, ia, ng blo el, sel bo el lorael el mo chuodel a program, e ng mo er ngii a ikel, ia, ng mle mekekerei el problem me ng mla mo klou. Me ak di nguu sei el uase, ia, se ng dimlak a problem er ngii a temel a Tahiti. Ng di ngar er ngii a dirrek el. Le ng dimlak, di mdelbar di kim dula se mo ngasech a 50 dollar. Ng dirrek el tilobed er a tekingel a president el uase kede mo stop el diak doruul a. Uaisei, e le ng ikel program sko, e kede make a decision se sebechel affect er ngii. Ng sei kid. Me a ulak uase aika el problem er a beluu er a Belau a diak a ngodech el chad a riruul. Ng kid el chad er a riruul. A ta er a point el kulekoi er ngii me ak di dulii er kau me ke mo medengelii me a ulak mesisiich el melekoi el uaisei. Ngike el mle kot el last el distad el mla er a Belau el chad er a Merikel a kumdasu a ngklel a Kim Batchelor. Me ak kmal mesa io el mla medengelii sel tekoi. Ngike kid a chad er a Merikel el mle kot el last el mo omerek el oureor e ng chad er a Belau. Ng mirrael el oba surplus el bilecherei el ngar er a mla 5 million. Se ngak a ngar er a headquarters er a territory ngar er a Saipan me ak medengelii sel tekoi. Le ng mle return er sel last el, se aika kid a udoud el ikel medechel er a treasury er a Belau, e me a kabelment a diak a belsel e ak mo roluu. E se er a denguu, me ng di blo el kid, e ng mle happen a ngerang. Kede mla melsid el mo over a 100 million. Tela el bo doleng a udoud el mei. Ng diak di dolekoi aika el belsed er chelechang, ng ngar er ngii a mle belsed e kede mla pay. Aike a bo mo dak e le kede di ulebes el control er a expenditure. Me a momes, e ng ngar er ngii a llechul a tax el lurruul er ngii a rechad er a ADB me a rechad er a World Bank me a ngerang, tia kid el deblals er ngii er chelechang. E merekong e obengkel sei e te kmo a lsekum e ng diak a meruul aika kid e ng diak a mo laud. Me ng kede kired el mo understand el uase ngera uchul me kede uaisei. Sei kid a kulekoi er ngii. Me a dirrek el uchul ak melekoi el uase a priority er a president er a message er ngii a telkib el ngodech er a priority er a rechad er a beluu. Ngak a kuk omes er a tekoi er a pension me a SS el uai a payroll er tirka el chad. Le sei kid a mle tekoi el uasei, mo lasa, aki melasa a bebil er a ududiu el omelai er tiang, e a kabelment a match er ngii, el kirel a ngar er a medemiu el taem el bo mochuodel e kom ousbech. Sei kid a mle promise. Dirrek el mla er ngii a kmo ng locha tekoi er a insurance, ngera el mle uldak er ngii. E sei mla mesul. Tia el compact el udoud sel mei. Ng diak el control er ngii a Olbiil. Me ngak a melekoi el uasei, ng diak dodengei, le sel mle last a dimlak el uaisei, ng diak el control er ngii a Olbiil. Le lsekum ng mei a udoud el, e kid el uasei, ng mei a harau a belsed. E sel tia, e sel ng diak el belsed, me ng diak el sebechel el mo, kele sebechel el mo telkib er ngii el mo harau a tia el blals. Ko kora di luk me a mo harau a blals er tela. 110 million every year. A rechad a di blals a pension e 200 million. Ng diak a sebechel el mo. Ak di melekoi el ng dirrek el ngar er ngii. Me a uchul ak melekoi el uasei ng mle klou a belkul er a uldesuek a blo dungil kaodengei er a uchei er a dongedecheduch er tir el kirel a udoud. E sei mla mo merek el tekoi me ng diak kuuchel er ngii. Ak di kuk uasei, me a le uaisei, e ng ngera mo uldesued el kirel aika el eai el dart el million el bechedengai. E a kumes el lsekum e ng diak dosodii tiang, e kede kuk di chaimeluk el mo el mong, e ng mo diak a 800 million el di mlo er a kabelment, e a ngar er a pension me a SS a diak a ngar er a lengai e medei. E te me tirke el me lak kuker er kau. Ngera me omdasu e ng ungil sel lemei tia el. Ngak a melekoi el uasei ng kmal mekngit a cheldecheduch, ng bo lungil a cheldecheduch. Ai, ng di kuk uasei a kuk tungos e lsekum ng kau. E ngera ungil breakdown er tia el udoud el mei? Ng mo er a need er a beluu me a remerreder er kid. Sei kid el cheldecheduch a kungerir er ngii. Le sei a uchul a telemellel aika el tekoi. Le omko kede mle ungil a cheldecheduch e te mong, E ngii a mei udoud el di mekesai, e kede kuk medengei me kede mo er a bingel a mekesai. Ng di sel lak dodengei el mo ngera uchul e kede mle request a udoud. E ngak a oumera el uasei a cheral Belau a lmuut el meringel er sei. Tia kid a mlo analyze er ngii e mlo telkib el mekngit a uldesuek. President a mla se ng mle double a amount. Le ng base er a 400 million me a 800 million. Uaisei, le cheldechedechal a lolekoi a mlo uasei, se er a kim kot el mong e ng uasei ng mle 400 a lolekoi. Me ak dilu el uasei tia a diak el enough, me ng mlo 800. Ng di ngak a omdasu el uasei a usbechel Belau el mo er a Merikel a mle change. Ng dimlak el kired el mo oumekemad. Kid er chelechang a mla mo kired el oumekemad. Kid a mla mo protect er a bebil er a beluu. E se er a cheldecheduch kid me tir a uchelel, e ng di kirir el me protect er kid e mo rekong. Ng di ke understand el uasei a technology er a beluulechad me a tekoi er a mekemad a mla advance. Me ng diak el sebeched el di ngar tiang e uasei ko protect er kemam e ng di diak mousbech a nuclear. Di ua ia, tirke el ngike el sechelil el chad er a State Department e ki mengedecheduch e ng kmal loruul e mo er ngak, e se er a kot el cheldecheduch e mo er ngak el uasei, haro, problem er kemiu. Kom somiu a dongkar er kemiu, e uasei ng di omei e kom di swimming trunk. Uasei a mla mo diak el tekoi. Me ak medengei, me ng diak el kired el omtok er sei. Ng di ng kired el mo terrekokl a tekoi me kede mo uasei kom oldengei a belumam e omechitii mo er a el aika el udoud a ngesonges el diak el sebechel el rulemam el mo eang er a mo. Sei kid a point el kulekoi er ngii. El uasei ng diak el kired el meluluuch er tir e de justify. Ng di kired el uasei tir a cheral a belumam e merekong er mei de mechititerir, te di tir el mesaod er tir. Ka kuk mo, ng mla mo klou a taem me kuk mo. Diak, diak, me ng ngerang, me sel momdasu e tia el 800, tia el 890 million a ngesonges. Ng diak, a lengesonges e ng di diak a choice er kid. Me ngak a diak kuchul a mla mo merek, ak uasei me kede mekerang. Ak uasei, me bo dungil a cheldecheduch, e de kedmeklii a budget el mo a rechad. Mo debo er isei kid. Me a dolo uaisei e dongedecheduch er a rebeluu el uasei ngera priority er kemiu. Ng somiu a bo doruul er a skuul e a rechad a lemad er a kall. Me aikei kid el tekoi. Aike, ak melekoi el uaisei, ng di ngak a dirrek el diak kumerang me kid a songerenger. Kumdasu we can do a lot of things. Me a dirrek el bebil er a rechad a te kuk di melekoi a tekoi el ng sorir el melekoi me a lechub e ng te sorir el drive er a point. E ng di sel di mdu el uasei ng mla mo songerenger me bo dengai a udoud el me dokerang. E ak bai omes el uasei kede mekerang e rullii me ng mo sustainable. Le problem er kid a mo enjoy aika el udoud, e omes er a ngar er medad. Me kede di okengei me de kuk figure me kede mo osiik. E de bo dosiik el mei, e ng diak dosiik el mei el kuk mo mechell a bebil er a udoud, e dirrek el di ngmai el mei me kede ousbech el kuk mo diak, e uasei bo dongoaol. Sei kid a mle formula er kid er aika el merekong el 25 el rak. Me ak uasei, ungil bo dechedecheduch e de change er a course er kid. Isei. Sei kid a kuk uldesuek. Ng diak. Ngak a di ak kuk agree er tia el compact. Me de bo, ngera kuk sa, de bo er ngii. Ng kmal betok a issue er a. Ak di mlo, ngar er ngii a di ke mesaod er tia el compact a. Ng diak. Even a dosaod e di kid a diak dengar er a deruchall el sebeched el mo a tekoi me kede di melekoi a kuk uldesued. Sei kid a tekoi el kulekoi er ngii el uasei kele ungil bo domdasu. Ng kirel le ng kid a kmal complicated a government er kid. Chelechang te melekoi er a tekoi er a kltarreng me a mo ungil deleuill er kid, mesmechokl a rolel a dui me a ngerang. Ng di actually a rechad el expert el me olengeseu er kid a diak lodengei a culture er kid me a lebebil er a rechad, te advise er kid e kede bai mengal mo problem. E le sel dulu el uasei, example, kumdasu ng sel dulu el uasei a rechad er a Belau a mla mo, te mla graduate er a level er a poverty, like, te kmo el uasei lekong kede ngar er a 13,000 e ng tela el mo er bab a income er kid, me ng mla mo diak de eligible a grant. Grant. Ng di kid, diak de grant country. Ka a chad er a ADB, kemiu a oba rrob er kid. Ng diak a ADB, a TMC, diak a TMC. Ng diak, me kom kmo uasei kemiu a mla mo diak, e a lechub e ng diak el uaisei. E omko te mei el mo study el uasei a delecheklel a ta el chad er a Belau, tela el basent el ududel a mo er a siukang, me a tela a mo er a kelel, me a ngerang e te mo surprise. Aike el standard a dolab el measure a beluulechad. Unfortunately, se ng ngar er a Belau, me tia kmal, ia, tia, kede kmal understand er ngii. Uasei, oi, ng diak el kired el, a lsekum ng mo sel mera er ngii, a Belau a kmal di kired el kmal country. Ng di, unfortunately, a teletelel sel doruul sel mad. E ng diak el help el kmo uasei ng mera, aike el ududir a government el tia el A ulak mle sei, kmal di kid a sebeched el solve a problem er kid. E bo dongesik a rechad e kede bai kid. Uaisei. Ka bo. E kele, ng kuk, di kuk er kau as a framer, kele. E kele mle ta tirke el kot el chad el ikel compact. Ulekum ng kede obes er a tia el mla mo merek el MOU, me a. Ulekum ke mla negotiate table kau me a mla merek el. E kak mo ngerang. E se er a ki mo kot el mo? Tia se mo kot el mo. El a sils, el a sils. Le ng. O, tila me, tila me. Ngak a dirrek el uaisei el ua, ak mla sosei me ng sosei. Diak, tila me a lebeot a cleanser er ngii. Me ak locha leuid, me ng kuk di nguu el uldesuek me ak dulii. Kid a dimlak debo er a Merikel el uasei kemam a ousbech er kemiu. Kmal dimlak. Le tia kid a mle uldasu er sel kot el compact. Kede ngmasech sel udoud, mengedmokl er a economy er kid el kirel a independent er kid el di mo kid. Alii a uchelel a bakes el ngar er a constitution er a Belau a mle uasei, kede mo makes el mo er medad el okiu a mui di klisiich a rechad er a Belau. Ng diak el uasei kede mo uasei klisiich a rechad er a Belau me aike el ngar er ngii er kid, mengedmokl er a klechad er kid el di mo kid me a environment er kid. Engdi at the same time e kede part er a Pacific, el part er a beluulechad. Me ng kede naive me a lechub e kede cheleuid a domdasu el uasei ng kmal di kid e merekong. Di uaisei el dirkak el kuk mo uasei ngak a chad er a Tngerongel me ng tia a beluulechad er ngak e diak kiei er a beluu er a Belau a diak el mera el tekoi. Me uaisei, sei kid a kuk philosophy er ngak me a lechub e ng uldesuek. Me ng ak mle answer a question er kau el uasei, se er a uchelel e kede ulengit a udoud. Essentially kede kmal mle soad el meruul sei. Le ng diak di el udoud a mle tekingel. Ngelekel Belau a mle sorir el mo ngesarech er a Merikel. Mle sorir el mo er a skuul er a Merikel. E mo oureor er a Merikel. Me kede mo meluches a ngkled e mengiil er a temed. Me se er a lebo er ngii tia el tekoi er a compact, sel ta er a kmal mle sorir a rechad a sei, mrellii me bo lsebecham el mong e ki mtobed e ki bo el diak a problem. Me te rirellii sei. Sei a mlo ta er a kmal. E merekong e dengar a betok el udoud me bo lsebechel el mo er ngii a ududed. Sei a mle ta er a tekoi. Me kede ngilai aikei. Ng di chelecha el second time a question er kau a kirel tia el beches e. E ak uasei ng tir a mlei. Dirkak bo le end er a agreement, le end er a agreement a 2044. E tiang el blo er ngii a Tommy el cheldecheduch me a Surangel er tia el dirk tekoi. Tiang a di sel section er a compact el kumdasu e ng section 432. Sel di mesaod er a economic condition er a beluu er a Belau. Ng diak longedecheduch er a cherrungel el compact. E tir a mei el mle uasei, de mereched el cheldecheduch. E ng kede mengedmokl er kid el kirel a beches el telbiil. E diak el honest el mo er kid el uasei a rechad er a Sina a mla tmuu er tia me aki mla mo bekikl. Sei kid a kuk analysis er ngak. Me le ng a uchul ak mengal mlo klou el mesisiich el oumera el uasei ng mera uldesuek. A press conference er a president el blo krengesii el oker er ngii el uasei, ng kora mla mo betok a visit er tirka el ngar er a bab el soldau el mei er a Belau, ng ngerang a ngar er ngii. E a mle answer er tir a kumdasu e ng dilu er a Minister Obichang me ngii a mlo answer. E ng uasei, ng diak, aika routine el tekoi. Ng mo vice president el dirrek el kmo el uaisei. Ng sei kid e ngak a ngar er ngii a experience er ngak el telkib el oureor er a beluu er a Merikel me ak medengei el uasei ng diak el uaisei. Ng ngar er ngii a uchul e te meruul aika. Me sei kid a rullii. Ua continue. Ka bo. Di soak di make a point el uasei a Marshall a kot el ngilai a klou el udoud. E ng ngar er ngii a basis. Okay, ak te dulii sei. Lak kuk mo bekak a mo er a ta. Continue, continue. Me sei kid a uchul ak mo uasei, ng kmal mle ungil a chance er kid. A kuk uldesuek. Ak kmal omdasu el uasei ng kmal ungil a chance er a Belau er chelechang. Kede sebeched el uasei, alii, a constitution er kemam a kmo el uasei ng diak el somam aika kid el klalo el mei er a Belau, e melemolem el dirk uaisei. Ng di ta el beluu er a Merikel a kibes a klisiich, me ng sebechir el osiseb aika el klalo el okiu a transit me a ngerang. E ng di ng diak el ouchais me a lechub e ng mekang. Se ng ngar er ngii. Bla de agree el uasei ng di ta el beluu er a Merikel e te mo protect er kemam a sebechir el meruul er tia el tekoi. Me ak el soldau a klisiich er sel ngiluu el mesterir. Me ak kmal omdasu e chelechang e a kmal temed el mo er tir, omklatk er tir el uasei, kom mle medengelii a rengelel sel ki molai er tiang. Me aki kmal olengit me ng meruul aike el kirir el meruul. Aki meskemiu tiang, ngii di meruul aike el kirir el meruul, dirkak a meruul. Ngera ak melekoi er ngii, te riruul a tekoi er a independent, a tekoi er a political structure er a Belau, le ng kldei el tekoi a mle kirir el political future er a Belau, me a tekoi er a social services, te omeskid a udoud el kirel a hospital, me a skuul, me a blil a bulis, aike el kmal basic. E ongedei a tekoi er a economic development el mo mecheluch aika kid el branch er a government. Ng di dimlak a lerellii a tekoi er a economy. E a uchul me ng dimlak a lerellii, me kid me ng diak el sebeched el meruul er ngii, me kede mla mo udoud e diak el sebeched el meruul er ngii, ng diak aike el basic infrastructure el kirel a development. Sewer, water, power, me a rael. Uaisei, ikei kid a, ngii di el beluu el develop a kot e ng mo er aikei. Ak medengei el kmo ng mla mo er a Taiwan e te medereder el uasei te mla ngar er a lmuut er a Sina el mo er sei el ongedmokl er a Taiwan el mo. Aikei kid a dimlak a rruul. Me tia el compact a ua el extension er a responsibility er a Merikel er a under er a Navy government to TT government to civilian government. Ng ua el extension er a ikel dimlak el kedmokl a Merikel er a chelsel aikei kid el taem er a bo loungerachel er kid el te mlo mesisiich er a mekemad. Me ng kmal mle ungil a chance er kid er a uldesuek el uasei, kede mo er tir el uasei, oi, aki kongei er kemiu me mei. E ng di ka kid in return e ng somam el meruul aikang. Me aike el udoud el kiram el merael er a every year el run er a government er kemam el mo er sel bo er ngii a ungil el economy er kemam a lolemolem el ngar er ngii. And that's all. Agreement a last el di one page. No, really, er a ikel basic. Sei kid a dimlak el meruul. Chelechang e te mei, e a mle kot el tuobed el tekingel a Remengesau a sei. Ng babier er ngii el mlo el uasei, ng di ungil a remer soldau. Me isei, e ngka el chimo el kuk mlong a dirrek el di mlo el tirakl er sei. Me uasei, oi, le mei el soldau, ng di ng mo er bab a char. Ng di ngak a kuk uldesuek a sei, sel mo olengit a udoud el ngar er ngii a explanation er ngii e ng mereched er a di mo olengit e kede mo kired el mo justify. Sei kid a dulebedikl er ngii. Ng kired el di mlo el kmo uasei aika kid el one, two, three ki mo ousbech, beskemam a udoud me a lechub e meruul e beskemam a kiis. Dirrek el dimlak kumerang a ngmai a udoud el mei e di le kid el administer le kede kuk mo oltomall. Kid tia el mla tomellii a tekoi er a sewer me a di mle ta el ungil, tia kid el rael e dimlak bo doruul er ngii. Uaisei, e mle 50 million a cheral er a kot, el mo 80 million, mo 100 million, e ng di ngerechelir. E a dulebang ng mlo diak di tukii me ng telemall er ngii me a lechub e ng kelelak a omelel a rael el mo er a kiukl me a desbedall el mo er a Ngerchelong. Sei kid, aikei kid e ngak a kulekoi el kuk di base er a experience er ngak er a kururt aika el tekoi me ak mlo medengei el uasei ng ngera ikel diak el sebeched me a sebeched. Sei kid a short el answer er ngak el uasei omko ak mlo er a cheldecheduch e sei kid a clear. E ng di ng mla mo merek, me ng diak douch er a mla mo merek. Bai a kulekoi er ngii er chelechang el mle kired el mesaod er ngii e kuk ua kid el uasei, a dulemuchel ak uasei, chelecha el bla bo dodengei el uaisei, e kele ungil bo dechedecheduch el kirel a ikel 890 million, me at least e bo dungil el otaut. Me le bo er ngii a udoud el el sustainable. Le chelecha a di dengai el omeluchel a tourism ngar er a ngklel. E kuk stop a tourism, kede mla ngmai a lesson er kid me ng diak el kired el di lmuut el mo sei. Bai doruul a ikal keled me a domekdois a kuk ngodech el ureor, doruul a handicraft, ngera el ikel de meduch er ngii, e derellii a economy el mo telkib el ungil kung, e de bo domekedechor a meklou el tatemono me a ngerang. Sei kid a kuk answer er ngak el kirel. E ke kuk mdelii a uldesuem. Ng diak, sei kid a kuk kirel ngii. Ng diak di mo oldurech er ngak e kuk tia mdu uldesuek. Ng diak, ng diak uldesuek. Te mla, tia a di soad el omdei el kuk leko mle ka e ngar er ngii. Ng ngar er a dirrek el soam el mo smaod el kirel tia el. Ng diak, a di soak el bai dulii el kirel tia el show. A ngar er ngii a feedback el betok el kngai. Me ng soak el smaod a ikakid el kumes. Ng ngar er ngii a invitation er ngak el mlo er a rebebil er a senators. Actually, ak kumerang a kmal dirrek el mengedecheduch er a chad me ng diak kora meluches a babier el mo er tir, ak di kmal mlo kora ask er tir me kede el sebiu el bo dedak e de ngar tia el show er a kabelment er kid a ngerecheled el mesaod a ikal tekoi el mo er a buai. Le di le ngak el ta el mesaod me a lechub e ng di kid. E ng dirrek el ngar er ngii a rechad el mla call el uasei, ke mla er a chelsel e dimlak a ngera el meruul e chelechang ke mesaod. Ng ngar er ngii a tekoi el uaisei. Me ak mo omdasu el uasei bo dedak el mo betok el chad el mesaod. Le kumdasu e tir me te medengei aika el problem. Le te mla mes er a mdulii a ikal kulekoi a kulemes er a medam me a uchul ak melekoi. E experience er ngii el tekoi. Me bo dungil ka odengei el uasei, ng kmal ngera sorir a rechad er a beluu. Le ngak a uldesuek a se a lebo dungil er a seikid, e ng mo kekerei el lmuut, e ng ngar er ngii a tekoi el meruul, e a bo de mistake e kede medengei el uasei kede bek el chad el mildesuem el mo er ngii, me kuk de bo er a next el uldasu. E otireklii a llechul a democracy, a democracy el uasei a majority rule. Me a lsekum ng kuk chetim a uldesuel a President Whipps, e kuk mo er a tekingel a ta er a chad. E merekong e kuk dongelii se de bo er tiang, me a lebo lungil e ng ungil me ng mekngit e de dula se ng diak, de luut el mo er sei. Me a lechub e kede mekerang. Ng di sel dekora di mera el uaisei e kede dirrek el okngem a taem. Ak ko a bekikl a bo lemerek a next el 25 years, e de luut el mo mesaod a osisiu el tekoi. Sei kid a kuk kora. Ng diak a ngodech el bla lemekedong a rechad. Sei kid. Ng diak, te kmo el uasei ng diak, kemam a kmal diak el somam el mesaod a ikal. Sei kid a ta er a problem el kumes er ngii er kid a rechad er a Belau. E tia kid a ta er a experience el blo knotice er ngii er a tekoi er a tax, tia el llechul a tax. E a rechad er a business a complain, e te complain. Me aki mo er a meeting er a, mla er ngii tia el symposium er a Bai er a Maiong, me aki mo orrenges. Mo el mong e te uasei, me delechesii a petition e dorous er ngii er a rechad er a beluu el uasei bo lebo er ngii a beches el llechul a pension plan. Me kemam mla er ngii a somam me aki betok el uldars. Me te kmo er a Kambes me ng rullii a petition. Sei kid a understanding. E merekong e ng dimlak sign er ngii, ng dirrek el dimlak kisa el petition. Ng di te kmo el mlo er a beluu. E a lebong e ng diak a mekesai el chad a sign er ngii. Me te mengerodech er ngii a lebong el dula se msign e te uasei ng diak. Me sei kid a teletelel. Ng soad el oldurech, e soad el melaes, e soad el mekerang. Ng di loker er kid a uasei me ng ngar er a soam e kede di lmuk. A lechub e ng ngar er a answer er ngak e kede di lmuk. At least kuk mdei a uldesuem. E tia el di, kede di melekoi el di mo part er a problem, ng diak bo part er a solution. Sei kid a kuk ta er a weakness er kid a kumdasu. Me a rechad er a business me te complain el uasei tia el llechul a tax a uchul e ng ngar er a chad a mo chebuul, te melekoi el uaisei. E rirellii a petition er tir el mo er a president me a Olbiil. E a lebong e ng mekesai. Me a president a ki interview er ngii er a show, e ngak a kdu el uasei, President, ngera me te mla el postpone er ngii el 1 year? E ng uasei, ng ngar er ngii a metemall, me se ng ngar er ngii a uasei. Le kede di melibek er tia el mei, e diak a president me a lechub e de leader e ke make a bold decision e take a step. Me se me ngak a mla rullii sei, me ng kuk kirir a rechad el rullii sei. Me ak lmuut el oker er ngii e ng uasei. Ak uasei ng kora ngar er ngii a petition el merael e ng uasei. Tirke di mekesai. E ak medengei el nguu el mei er a rellii a Olbiil er a rellii a llach el mei el uasei te postpone er ngii el 1 year e veto er ngii, ng diak el sebechir el override er ngii. E kid a tekingel. Ngka politician el dirrek el medengei. Ng uaisei, me a uchul me ng di merael. E kid a rechad er a beluu a merael el uasei ng diak a tia meringel er kemam, e kid a mo, e ng morrenges a ikel dolekoi. Le ngak e kam, ngak el oumera el uasei kid el chad er a beluu a oba ulebongel el klisiich er a rolel a tekoi er a democracy, tekoi er a politics er a democracy. Kau tia el omes er a Merikel. Te kmal melekoi a betok el tekoi me a betok el tekoi e ng di sel kmal mo last e te uasei, a lsekum e kmal di a sebeched el mo kaudengei e de bo er a ballot box. Medengei. Mo er a kerrekeriil me te mo mesisiich me a mo mechitechut e tir a di melemall el kuk er ngii me te uasei mada de bo er a sengkio. Le sel ta el bo er a sengkio me bo lodengei el mo kemam a minority, e ngii a kuk mo chelellakl. Kuk mo er ngii a kuk next issue te kuk. Ngka kid a Trump el mo kelebus e a se ngak a mo oureng el mo president, e a sel mekerang e ngii. Sim, ak di omdasu el uasei a Olbiil me a president a mla mo diak el check each other. Le constitution a kmal bleketakl el uasei a rechad er a Olbiil a meruul a llechul Belau el oltirakl er a rechad er a beluu a ikel uldesuir. Sei a mle concept el kudengelii se er a kim debate er a convention er a kot me a ongerung e ng dimlak el bo loruul. A rechad er a beluu a melekoi a ikel uldesuir el mo er a proposal el mo er a convention. E a rechad er a Olbiil a meruul a llach, e ng mei msa president me ngii a enforce, implement, enforce. Uaisei. E merekong e sel kumes er chelechang, el bo er ngii a constitution a melekoi el uasei, a lebo er ngii a dispute le te mo mle uasei ng diak a Olbiil a llach a mekngit, me a lechub e te kmo a president a mekngit, ng ngar er ngii a dispute er ngii. E a judiciary mo lebong e ng diak lolodech a uldasu. Ng di interpret a llach e merekong. Ng di uasei a llach a kmo ng mo ngerang e kemiu a meruul er a ngodech er tia me kemiu a diak el kirir el uaisei. Me a lechub e te kmo ng unconstitutional, that's all they do. Ng di diak lolekoi el uasei a uldesuir a rebeluu a mekngit. Ng diak. Se ng diak el ngerechelil, te chad er a beluu a dictators. Ng di a rechad er a Olbiil me a president er chelechang a mla rullii a politics, di ua Merikel. Me chelechang a ng diak sal medengei, ng diak sal involve er a tekoi er a politics, e ng di sel kumes e a kumdasu a House me a president a lak. Ka di mo omdasu er a tia el sel domes a hearing. Le ng sel kumdasu a Senate a blechoel ngar er ngii a question er tir. Er a llach. Ng di House a kora llach di rubber stamp aika el tekoi. Ng tirke el kmo el uaisei, ng di se kmal di uldesuek el sel kumes e ng kora kmeed el uaisei. Me ng ko a uchul a kmo a lsekum ng kmal soad a lebo el melemalt er tiang, e kid el chad er a beluu a kmal kired el mo medengelii a kabelment er kid, e kired el mo honest er a uldesued el kmo er a remerreder er kid. Le uchul a kmo el uaisei a lsekum kede di ngemuu, e a president a diak lodengei el uasei kid a ngar er a soad, e ng diak bo loruul a ikel soad. E diak de blame er ngii le ng diak lodengei. E chelechang a lenguu a poll, e kurrenges, e a klou a rrodech er a, even a tekoi er a pension me a SS, klou a remengerodech er ngii, oi, ngak me a rebebil ngar er ngii. E a lemekurs a sengkio el uasei ng ngera uldesuir el kirel a president, me a vice president, me a rechad er a Olbiil, e ng ngerang, ng positive, ng ungil. Ke medengei? E a tekoi a omuchel er isei. Ak blechoel melekoi el uasei, kede kmal mengerodech e ng di lsekum ng tuobed a budget er a 2024 e diak aika el tekoi er a chelsel, e mobes er a cherrodech e ng di mo diak a belkul. Sei kid a kuk klaodengei er ngak el kirel a tekoi er a government procedure. Ng 10 minutes er kid el mo. Oi, ng diak, ng mo diak. Kumdasu e ng kede a mla nguu tia el tekoi er a tia el mei el ikal kmal smodii, kmal mla smodii. Me ng locha kuk mo ngera, a lenguu tia el techall e kuk te ouchais el uasei ngera kora ungil mo. Ng ngar er ngii a dongir er ngii, ng dirkak el soak. A ta er a kirel guest er kid el dirk medechel a teleu a chedemam, a tia el tekoi er a dengki el kora chad er a PPUC me a ralm el kirel meruul er ngii. Ng di ulak di lmuk er ngii me a dirrek el diak kora after er tir. A kurrenges a rechad er a Olbiil e te dirk mesaod er ngii. Ng dirkak tir me a rechad er a PPUC dirkak el kora mo agree er a tekoi. Me ng diak el soad el mesaod er ngii le kede bai mengal confuse er a beluu me a irel, sel kmal smodii el a di kudengelii a letter er a PPUC el mo er a rechad er a Olbiil, mo er a chairman er a Kerai me a Riul el chairman er sei kid el committee. A ua el dul tir el uasei, ng diak el somam mo change a ngii di el ngerang. E a rechad er a Olbiil a kmo sei lmuut el omes er ngii, ng kired el change a kmo ngerang. E le kuk rongesii a speech er a president, e ng ua bla longoit er tir el dul uasei, becherei me di el uaisei sel plan el rates er a PPUC, e a kabelment bo loskemiu a udoud me pay er tir. Sei a tekoi er a subsidy. Me isei ng diak. Kirel uaisei, sei kid a kumes e. Kumes. Isei kid. Me a president a ka, tia kid a uldesuek. A president a support a raise. Me sei lak bo mechisi er ngii. E becherei ak meskemiu a udoud me ng mo sebechir el pay. A question a sei, se ng ungil procedure. Se ng diak di lolemolem er a kmo uasei, kede becherei me di mekngit a orretel e di loaisei, e ki mo meskemiu a udoud. E mekerang, a lemo kngem a udoud e kede mekerang. Me a le ua, ulak a sei, me a le bo el bleketakl a tekoi e kuk. A bai a kmal kired el rullii, ulekum ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil el orrenges er tiang. E mera el sorir el help er a rechad er a beluu. E lebel losaod er ngii, a lak el sorir aika el kuk uldasu el kulekoi, e losaod er ngii, e ngii di lak di deluk er ngii. Le ng diak a answer a di deluk e ng bai mekngit er a omosaod er ngii. Ng diak, ng diak, ngak a kmal di mo kmo el uasei ng kmal betok a subject el kired el ngar er ngii, e dirrek el dirkak a rechad er a beluu el oleker er kid el uasei ng ngera sorir a dosaod, me ng te bai kmo er kid el uasei merekong e lak mosaod. Me kede kuk di soak el melekoi el mo er tirke el chad el uaisei uldesuir el uasei ng diak a dosaod e mekerang. Ng mo diak mcomplain me kede bai mechei. Sei kid a kuk ta er a tekoi. Le ngak a diak el soak a dosaod aika el tekoi el diak a belkul. Le ng diak a ngera el kmu er ngii. I don't, ng diak ko omdasu el mo er a kabelment me a lechub e campaign el kirel a ngera el tekoi. Ak di kirel a uldesuir a rechad el lolekoi, me a kuk ultobed a uldesuek el kirel a kede mekerang e bo de solve er tiang a lsekum e solve e bo lungil. Sei. Kom kmal mesulang tirke el kuk mo er ngii a temir el orrenges. E ngak a mla kuk mo, se mla kuk next week e. Ia, kom kmal mesaul, e kom tia el dirk, sel uaseng a mesaul a PUC, e ng diak di, a kiram el mo, kede dong a mekar el rubak e. Ng di next el ongeim el ureor e ki lmuut el mei, e kede kuk mo mesaod a ikel kuk issues er a rechad er a beluu. Me tia mle government a diak dobes e, a le government er kid a ngar er a cheled. Kom kmal mesaul me a next el ongeim el ureor. Beikang.